Прямо на трассе расстреливали целые колонны мирных беженцев. И это именовалось уничтожена колонна боевиков. Очевидны многие факты местов заживо захороненных людей. В так называемых освобожденных селах устраивают частые чистки облавы, где прямо с рук родителей забирают в фильтрационные лагеря 13-летних детей, нанося им тяжелые телесные повреждения, где мальчика называют террористом, а девочку нарекают снайпером. И забирают с открытым вызовом, только лишь потому, что ты чеченец. А что творится в фильтрационных застенках? Это чудовищный ужас. Людей забивают насмерть, отбивают почки. От побоев в голову лопают ушные перепонки. Многие умирают на глазах у товарищей, а живые, даже если чудом остались живых, то инвалидность им обеспечена навеки. За глухими стенами тюрьмы слышатся стенания и вопли женщин, так называемых снайперов. Там есть больные и беременные женщины. Все дикие ужасы преступлений и злодеяний наших фильтрационных лагерей не перечесть. Самым чудовищным и жестоким актом для мусульманина является акт насилия женщин. В тюрьмах насилуют женщин. Вечной и незабываемой горькой истории в памяти всего чеченского народа останется факт насилия в тюрьме Чернокозова, где прямо на глазах у родного сына связали и насиловали мать. Сын скончался сиюминутно от разрыва сердца. Тяжелая скорбь сковала наши души. Нами вылито море безутешных и горьких слез. Даст Бог, в чем непременно должна потонуть Россия. Ведь вся планета в целом, я уверяю вас, не стоит тех горьких слез матери над убитым и истерзанным телом родного сына. Поймите, война действительно не рождает, а убивает сыновей. А мы, матери, независимо, русская или чеченская, растили своих детей, боясь поранить палец, не для кровавой войны. А также мы понимаем, не по вине русских матерей и детей стали нашими убийцами. Более того, не виноват в этом простодушный русский народ, а виновата в этом кровавая, захватническая, лживая политика России, которую делают грязные люди, в чьих мыслях никогда не бывает ни боли, ни заботы за свой народ, где есть только пустая идеология на бумаге, которая не стоит того листа, на которой написано. Мы живем сегодня при такой власти, которая не жалеет одинаково ни своих, ни чужих. Сегодня у чеченского народа крайне тяжелое положение. Старики, наши дети потеряли детство. Старики потеряли старость. Мы не можем хоронить мертвых. Трупы наших сыновей лежат на мусоросвалках. А живые только существуют, они живут. Таким образом хотят сломить волю народа, подарить нам вечное рабство. Но ни живая история, ни сами чеченцы им не простят этого. Конечно, мы понимаем, сегодня сила оружия на их стороне, потому и устроили они диктатуру. Но нет силы на земле, которая... Doch bahna derler, tadul derler, dur ona kal derler. Tina büyüsüne iş kaçdol düğünü ona alıyor. İhuma kaç dört diyense tadıyan. Dünyanın yok diye. İnternet olsun şunun ya. Каждый через 2 часа, час, 3 часа шубера сад следуешь новый бокош творишь. Здравствуйте. Так дал ост яhtıyor. Sabhokna sadok ban vakti. Her şuga hildo düğünü. Kagım enkel kan lamsan kula ona masal. Eskira diyorlar. Öyküye vela. Çünkü dog öyle. Sen değil vela. Os değil kiyeş şey vela. يقونه هو إدال جارنا سيلا خلقنا عن طيب يوال عن أشهر دولنا تغضب كما يعلو كما ولا كنت بمتاعنا ودنيا نشورا دالدو على الوي سدا حلق صح ويدوش دا وز دالدو على الوها يحقا شو ده إلان دون تقو دون دينا ولا يلقي وين وقت الله غير واسنا
بدونش بيش دير ليش كونا خوي بهبوق بنشرنا خوي دير يقرش طبعا وحوش جودا له شيل له موخ له يقن إليه بوغ مغبله وخناها نرفرطون هربوغ بنأش وزيد هو الجاش طبعا ديني قائمة ليلة دلشي لا شو شهر نخر دقهم يشن بقبو بسنة تغلي جدينا وين إدك شبو اليبال الكرس بال منافق بال وين مقر ويسن بيش فيش وش نبيش وش شايد أحشاش يلو هنت سوش بس حد أحد وين يشكر والنار ويجمع سوى برخلشان ويجمع دعوات شان شا وقدونا أو شيء آل دون غير تشوف نقدر داش شينان زين وين دون وش سندون برشان أو شيء يز شينان زين إنسان كير على يش سندونا ودش أو شيء يز ويتحيش وش دوش دون تانو واقع دونا سويلش دون سون دون ديال يز كيرش كيش ديال يش أو شيء وقتوش الحمد لله رب العالمين آمين وزن ديلا تدود الإيمان الولا تون والإيمان تسوس ديلا وزن ديلا هندلر إيمان سديلا هليدر بيركة سديلا غالب وشر دنيا الولا تون هذا دوت هيغر دوت كيش نبيك ظلم وفتنة قدر الأرضية هو نحتر بينيه ونفوق الأرضية خارت وداء يا أخي بقى أنت نيسي أطول حين إباش بوش بوش نيسيش ناقدي نيسي أطول بزين ديلا حين إيدعيش بوش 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 ناقدي تغادي أطول بزين ديلا إلهي يا ربي هي بزين ديلا ودنيا نقول بيزم ويزر حدوق بزن ديلا إيه حين بزن ديلا جيوج خدي حارم يلا تون يلت من يحانا ليلا عرج كشتيل ديلا قوت لا شورت ديال بارطات مالش هزل ديلا سدادر ات ديلا سدادر ايمان ديلا خير تلال بالت وانت ما تسلا يا بلش بالين حريز وضرب الايمان توفيق الوطن وزن ديلا بس كيرستن بوين حبلش بوش بول تنبوسر يجري بس كيرستن بوين حابا هي شيء فوس مش انت مخش مش انت بالهوزن ديلا إلهي يا ربي هوزن ديلا ليغستن شابولش بول منافق كريس أرواقية وسر بنير بس تعبش خلقي بس تعبش توبني بس تعبش دينيني يوزلي بس تعبش هرديغست شريعتت طريقتش فرط يعقل هوزن إلهي يا ربي هوزن ديلا حوصر ديخا ووتش حوصر دلا ووتش أحكول الحقيل مسكلاش درس وزن ديلا حاطل لسه عش تخيل اللي حاجيه عم بشور سلبل أخي دمعتون في إلهي يا ربي هي وزن ديلا توبة جنيسية إلهي يا ربي هي وزن ديلا شيء إن دي ريز بنجدودرين ديا داينا إن ريز دي نجدودرين ديا هديل تعوش دالين دول شهادة ديا وتغيل مسكش دعين رفل اللهم ربنا آتني في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد